Ọdiọn. Wa rhie. Wẹ ne ke mẹ rhie ọdiọn. U yo wẹ ya diọn. Wa fi efere, wa li ọdiọn khian. Vbe ne ẹbo imẹ la khian. Ah, ọdiọn. Hẹn? Wẹ bẹsẹ wẹ ladian wẹ baba miẹn, u ya support wẹ ekene ya wẹ ni ya wẹ. Baba, wa lele, wa lele khian ọdiọn. Baba, I ma lele ya, I wa ko da ọse vbe David yan te mwẹ. Wa wa gbe mwẹ na wẹ ni dege ghẹ di si le vbe wa. U ya miẹn ọse vbe odọ ọdiọn. Ọdiọn. Ọna khu a wo te wẹ u yu na ọdiọn. Eke ma head na. Baba, ọ ghe to rọrọ na, wẹ zẹdẹ ma fian ma, uwẹ ghẹ, wẹ a do rhie ohẹn yan vbe umẹ na ne ban, mẹ ọ ghi zẹ lele uwẹ, a miẹn ovbi ọba, a miẹn ovbi enogie, ne imẹ wa ke banbanna suẹn, a wọ ghi mẹ ọse na ya mu na na, vbe ẹghẹ ne iran sẹ ne emwi ya ghi lọghọ kpe. Ọ ghe to rọrọ na, wẹ zẹdẹ ma fian ma, emwi rhọkpa sunu. Ẹmwata. A ni wẹ ọdiọn, wẹ ọdiọn, wẹ ọtẹn na diọn, wẹ ọtẹn na diọn, mẹ na diọn. Ha? Wẹ, igho ne uwẹ ya ru eto na, a gha rhie eba igho imẹ, igho imẹ wa na, ẹse mẹ ya gualọ imẹ, ẹse mẹ ya ru imẹ khian wẹ na. Baba, igho a rre ban. Jonure, wa rre do khama ẹmwẹ ne ogie kha re o. Yes, yeah, master. Yeah. La, ete ne ogie wa. Ẹmwata. Ya ti mi wa. Ọ rẹ gua vbe odọ. Vbene rre wẹ a khian. O ne ye wẹ tẹmwẹ o. Wa tọ. O ne ye wẹ tẹmwẹ. Epa, enogie. Agẹdẹ kpa gua ni sẹ, la mu aga nogie ya fo. Ko yọ fo. Emọ wa rẹn ro. Enogie mẹ bẹn. Ọmọ ni ko yọ. Wẹ se o, ọmọ. Wa tọ. Sagẹdẹ. Mẹ ogie na tie wẹ. Iyo ni rẹn, vbene uwẹ khian sẹ zẹvbe itan emwi ne ọ rre ọvbọbọ, vbene u gu mwẹ guan. Ovbi wa tokpọ ogie wa, a wẹ ogie wa la. Ẹ kherhe ye mẹ kherhe ogie wa, ya gba ye, a wẹ, dọmọ, a wa wẹ ogie wa, dọmọ, a wẹ. La u ye mẹ kherhe. Irẹn igho lọghọ, igho vbe die ọmwa obọ ya. Ya ye uvbi ẹn sẹ vberriọ wẹẹ, ọ si ikpia nẹ, erha ya kpa rrie owa. Vbe evba sẹ evba, itan emwi eso rrọọ ne ọ khẹke ne imẹ ne enogie ru. Vbene uhunmwu na rre ọgua nii, ẹ gia ru. Ẹgba, ẹgba. Irẹn sẹ rrọọ, irẹn sẹ rrọọ. Na zẹ mwẹ tie ruẹ. Ne u lahọ, ne u ya, ke odẹ ke odẹ, ne a ya miẹn wẹẹ, akhuẹ ruẹ ye ọgua, ne a miẹn ne a di ruẹ ne ọmwa ne ọ khẹke ne ẹvbo na ru. Ne I ya guan guan. Ọna rhie ma wẹẹ, gele wa mudia, mudia nuẹn. Vbene a na miẹn wẹẹ, ukpẹko ni gele wa rrọọ zẹ vbe ẹ. Ya vbe dia ko, kẹko vbe a na miẹn wẹẹ, ukpẹko ni ta ye la, ya guan ye la. Kevbe mẹ kere ni ya guan ye la. Wa tọ gbe. Ya hia. Dọmọ. Emwi tie ruẹ ba ni. Dọmọ gbe. Wẹ a muẹn o. Wa tọ kpẹre. Dọmọ gbe. La wẹ a do vba. But emọ gha mwẹ nẹ. Dọmọ. Kọ, iye. Sunu wa khian dee, wa bẹghe vbe egbe ẹvbo rhiẹn dẹdẹ rrọọ wẹ. Na ye na te egbe ya fẹ wa wọ mwẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ya fẹ wọ mwẹ. Na vbe a khian hẹ. Vbene ogie ghi vbe kha na. Vbe ọ khian ta ẹre? A wẹ koko dọ ye wa so. Ẹmwẹ ne ọ so ukpo ne ọ diọ gha vbe so ukpo na. Ọ so, gbe na ya wọ mwẹ. Vbe ọ kha ẹre? Ẹ vbene ya do a rhie gie ohẹn, ọ i ta. Ine igho gie ohẹn gie mwa. Ẹdẹ khama ne ọ la wẹ, ọ la wẹ ne ọ rre mẹ kherhe, I ya gualọ iwinna do ya winna vbe ọghọ. Na mẹ kene wẹ mẹ ghi rẹn vbe ẹvbo na. Ya na miẹn, where will I get the money? Ya na miẹn yi. Gbe wa wọ mwẹ. Na mwẹ, ọ vbe ye ọkpa ni wo ne ima wa sẹ banbanna. Ghi ma bu otuẹn ne kherhe ghi gu ma. Ne ima ya rinmwian, ena rhọkpa sẹ ọre ru. Ẹ sẹ ọre ru. Rhunmwuda ghi gualọ igho khian ya nọ ọtẹn mwẹ ne kherhe a miẹn mi, I ya nọ igho ne ọ rhie igho mẹ, ne I ya rhie gie ne ọ sẹ mwẹ egbe. Ẹo, ẹtọ ni tama, ẹtọ ni ma mwẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ẹo, ẹ sunu. Ah, okpia miẹn yan okhuo gbe, sokpan iyan ma ghi kpa. Ọtiọnmwa ne ọ diọn gualọ igho, ọ ma miẹn, ọtiọnmwa ne kherhe do mu igho ladian, ọ ya ru emwi ne ọ khẹke nẹ. Ẹgbẹe ni, u mu ẹmwẹ ye nọ. Ẹgbẹe ye ya tọn mu, ẹo ni, gia khian. A ye ọdiọn ya mu ọdiọn wẹ, u miẹn ukpo vbe Ẹdo, a wẹ ọna ọdiọn wẹ, rhọkpa ọdiọn wẹ, rhọkpa ọdiọn wẹ. Sokpan ne ẹgbẹe tọn mu, wan, erhuda, erha emwi ni gu tae, ne gie na kpa hin ẹgbẹe na rre. Ne gie na do kpa, ọ do gha ekhue, ọ do gha emwi ekhue. U miẹn ovbi ima ni a ghe ọdiọn, ọ ghi wa mu ivie ye obọ eva ne ọ wa ga bu khian, wẹ wẹ irẹn ghi wa nene ohẹn ne ọ rre ẹvbo na. A do miẹn gie kpa ban nian, ekhue do aro nẹ. Oyi oghi o. Ẹ ma, uwẹ rhie ta ya nia, ya ka ya ru mwẹ nia. Ya ru kan nia. La wo, ẹghẹ gha ẹghẹ ne ọ kpẹ gbe, erhuda ma na rherhe ru emwi na, ne do, gie na kpa hin ẹgbẹe na rre, ọ gha kpa hin ẹgbẹe na rre, ekhue ne sẹlẹkẹ nọ ni ma. Ekhue ne sẹlẹkẹ ma do he piẹtẹ. Ma miẹn ovbi ima wa mu ivie obọ na, irẹn wa ru vbe yan ohẹn nene emwi vbe ẹvbo na. Mẹ na mu ivie obọ, a ru ẹmwẹ ẹvbo imẹ nia. Hẹn, ọ sẹ egbe ne ọ ghe gie. Ẹhẹn. Mama, ya ru kan vbe ta. Ao. Vbọkhan, de baba na wa gha ru mwẹ ẹvbo na. Vbene imẹ dẹgbe do ya ru emwa na rẹn, orere i jala o. Avbe erha na ya fẹ, ya dẹgbe do ru ya. Wẹ gha mwẹ okpia ne ọ rrọọ na. Wẹ gie ẹghẹ ne I ka vbe sẹ nẹ, ẹ do gbe erha mwẹ wa. Ẹgbẹe ọnii vbe sunu. Wa gie ọmwa ni le emwa gberra, ma wẹ te ọ miẹn ọghẹ. Ẹ vbe wẹ ne ọ suẹ egbe, ọ kpa ẹrọ ne ọ miẹn ọre. Ah. A i rre owa o. Ẹnọ o, ọtẹn mwẹ. Dọmọ, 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 dọmọ. Osa yẹn ti ara lọ ra. Da ọtẹn mwẹ rre. U do miẹn mwẹ. Usa ye ẹre. Ẹ i kpaghe ohẹn ni a re nẹ, a khuẹ khuẹ la gua ẹzẹ vbe ẹvbo na. Ẹ i ye. Nu miẹn kẹ na khuẹ yọ gua. Ẹ i ye. Enogie hia ẹre o. Ọ kpẹ nene a. Enogie ghi gbe ọkhọ mwẹ ra. A de do wẹ, a de mẹ nọ nia, emwi ẹvbo ne ya wẹ. Izẹ gualọ wẹ, I miẹn igho ya wẹ, ọ ya de tugbo, a de ghe ye obọ rrọọ na rhie mẹ, ne kene a la evba. Wẹ a ma wẹ ban yan, a sẹtin mu gie emwa vbe, a khuẹ gie emwa vbe. Uwẹ ta ẹgbe. De ọghe igho ne ọ rrọọ ne uwẹ sọ nia. Wọn na, enu gha rhie imọ ne wẹ, wa gu ma mu egbe ne ọ ya wẹ. I te mu egbe nẹ. Wa gu ma mu egbe, wa gu ma mu egbe, I wa ro vbe orhiọn mwẹ. I mu egbe nẹ o. Ẹ? Ọ ya ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe do a nu mwẹ wa. Ọ ya mwẹ bebe, ọ ya mwẹ bebe kherhe rọ ya dee. Ovbi erha ma wẹ khin. A te nọ. Emwi ne ọ wa sunu na wa gberra, vbene ọgua ni ye na nẹ, wẹ ma na khuẹ ọgua ni ban. Enogie I khẹ kherhe, ọ wẹ ne a mu gie ẹgbẹe ọvbehe. Ovbi erha ma khin. Erha ima, ọ ka wa ohẹn dedede. Kakabọ. A do mu gie ẹgbẹe ọvbehe, ekhu emiẹn ekhu khian ya mu ghẹ mu obọ wẹ. Oh. A wẹ igho guọ, ma mẹ te ru iyobọ nọ. Wa na ma ọtẹn mwẹ. Ọ rhe kẹdẹ rhie a de wu mu egbe nẹ. Igho ne ọ ya ya wẹ. Enu wẹ a wa ru nian. Wẹ wa ya khama Enogie. Wọn na nian. Khama ẹn wu mu egbe nẹ, ne ọ bu ẹdẹ nuẹn. Ọ wa bu ẹdẹ nuẹn, wẹ bu imi a de ni rhie igho nuẹn. Iye ni igho na dẹlẹ nene emwi nian. Ọmọ ẹghẹ gbe, ọni sẹ ne ọ sa mọ fọ, ọni sa mọ fọ. Mẹ kpa uwẹ a rhie obọ kẹrẹ, ẹ jọ kpe mẹ a bu uwẹ a dee. Iya, denu mẹ, denu wẹ mẹ ba yi. Oh, igho ni mẹ ọghẹ rẹ nua. Ne ko to ama wẹ, mẹ rẹ ne wẹ ama. Isẹ. I wa khian na. Enu sunu ma gberra, mẹ vbe họn ni igho na dẹlẹ nene emwi. Du wẹ i khama Enogie nẹ, Enogie bu ẹdẹ nuẹn nẹ. Wẹ wa do khama imẹ, na wa dẹlẹ nene, na wẹ ne ọ la yan otọ rre. Wa tọ. Iya khama nọ, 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 wa tọ. Iya vbe Enogie. Iya miẹn. Erriọ nọ. Wa uyi. Erha mwẹ gu ẹrọ. Ye gba wẹ. Wa miẹn nẹ. Ẹ nu vbe gbe nọ, wa do khama mẹ wẹ gẹdẹ ne uwa bu o. Ọma. Ẹhẹn. Dọmọ, dọmọ. Abẹ mwẹ. Erha gie mwa. Ọ da kpa ta ni, erha eba. Ọma gu mwẹ guan. Ọghe nọ ka, ọhẹ, ne I hia ye ọghẹ ẹvbo na. I la ogie mwa. La ogie mwa. Erha. Ena wẹ I mu egbe nẹ. A na wo na rre ẹdẹ mẹ, ne iran ya do ya ru ẹmwẹ kẹ, ena mi na avbe kẹ ya khuo owa, khuo mwẹ la owa, vbe ẹvbo ẹvbo na. Erha eba. Ọ ma, idobo rrọọ, a gie eba na vbe lo, a vbe tie ne iwan, a gie ugu ẹvbo owa. Ne imẹ na dẹ na, ne imẹ na ya ma. Ẹhẹn. Ne imẹ na ya ma. Wa to, wa to kpọ ogie mwa. Yeah, yeah. Ẹni ka guẹ rrọọ. Isẹ ogie mwa. Ukpẹko ne ọ wa yan, te ọ wa yan ẹkpẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ i lobọ wẹ wu ye. Isẹ. Wa ghi dia vbe du mẹ gu nọ mọ. Eo. Ẹ i lobọ wẹ wu ye. Isẹ ogie mwa, isẹ ogie mwa. Yari, yari. Wa to kpẹ. Ọtí a yan. Yo, ọ fue gbe o. Isẹ. Eo. Yo, ogie mwa. La wo mọdo wa. Nene otọ, unu ye gba ya yi dia yi. Iye sẹ. Iye sẹ. Mama, I ya ye uwa emwa ne ọ re ke ne uwa i ka zẹ na. Ke ne ọ ni vbe sẹ, wa gu mwẹ, a miẹn na, obọ vbe ke ne iran na vbe fian wẹ. Eh? Ya ru vbene u khare. Wẹ ya khama iran nẹ. Oyọ. Ọdiọn! Iran vbe ma viọ ukugbe nẹ vbe kọkpa. Ọvbokhan rre evba. A wa go, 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 iran eva. Ẹmwẹ emwa ne ọ bi viọ eva dọ vbe, imẹ hẹ ya tọn rẹn. Ọ i gua tie uwa tọn mu gangan. Ẹ ghi ghe mwẹ uhunmwu gie ne otọ. I gha tie owẹ ma. Ah, ọ ru wọ uhunmwu. Mọ biọ. Ah, wẹ tota do a o, ta do a digiẹn digiẹn. Ide, ide, wa tota. Ai mọ bi wẹ. Wọ biẹ mwẹ o. Tota u da rẹn vbene a tama wẹ, oghọgha ghi ye. Vbọ de nọ fo? Enogie gie ure rre. Ọ ke se ma, ọ ke ke ma fi usiẹn. Erha, a gha ka ohẹn ye ukpẹko, ohẹn. Emwi ne a ghọghọ ji wa na khin na. Hey, vbokhan. Ẹ do gha vbe okhuo hẹ. Vbọ ne ẹmwata ye? Deghẹ imẹ na wa gha ohẹn nẹ vbe ẹvbo na. Ii. Wẹ sẹ ne I kẹ ra ne imẹ. Itẹ. Mẹ do a zẹ lele erha mwẹ. Vbokhan. Itẹ, iwu wọ i zẹ lele erha mwẹ. Yẹn. Ije, I like you. Ije, ije. Sile oda. Nene ohẹn ne uwẹ ike wẹ nene ohẹn lele ẹvbo. Mẹ te wẹ to ni mẹ mu wẹ na. Ọghe ẹn nọ. Te a ghi vbe mu imẹ na. Ẹhẹn, oghọghọ nọkhua nọ. Mẹ vbe ghọghọ. Wẹ gha ovbi ohẹn. Emwi ne a ghọghọ ji ovbi ohẹn, princess. Mẹ vbe gha rẹn ọvbokhan ohẹn. Hey! Emwi ne a ghọghọ ji wa ni. Emwi ne a ghọghọ ji wa. Vbokhan. Erha, a wa jo erha ba. Nọ wa wẹ, avbe orhu yan ke daddy si ẹvbo rre. Wẹ wa sọ ni, emwi kherhe wa ni hin. Kẹzẹ ke a wa jọjọ. Wẹ wa ya mu akhe. Na wa kẹ, na wa suẹn abalọ, wẹ wa ya mu akhe na nu, wẹ wa je, wẹ wa sẹ ni a ni. A ma suẹn na wẹ je. Wẹ yan vbe obu wa. Ọgẹgẹgẹ. Wẹ ike wẹ ne no hẹ yo kẹ ọ ye bọ. Je. Je. Ọ khin na, ije, ije. Ije wo? Wẹ furọ je, je. Je. No gba this thing wa baba, baba ma kpagbe. Ije, ije. Ebi uwa o. Ebi uwa. Hey, Baba. Vbọ sunu? Wẹ de dian? Ẹhẹn, I rre owa, I ma je rre ọkpa sẹ, uwẹ kede. Eh? Eh? De ne ọ sunu? Ọtuẹn nọ. Ọtẹn mwẹ. Dọtẹn mwẹ nọ khin. Ifa Osagiede. Ẹ, Osagiede, vbọ sunu? Ifa Osagiede. Ẹhẹn. Ọ wu. Uwẹ. Uwẹ amwẹ mwẹ a? Amwẹ mwẹ gbọn a? Ẹnu wẹ tama unu na. Avbe yi wo zo gia. Ọ kpo Osagiede. Ha? Osagiede wu, baba. Ah. Zo gia, i wo wu, ah. Osagiede wu. Ọ vbe rhie mẹ. Ọ kpo Osagiede. Ah. Wẹ, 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 wẹ. Osagiede wu. Iji mi. Iji mi. Iji mi. Amwẹ mi gbọn na. I gha je evba rre, amwẹ mi wẹ ọghota. Wa miẹn unu gualọ. Ya, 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 amwẹ mi o. Na wẹ ya sọe. Na wẹ ya sọe. Iwi. Ogiemwa. Wa dọkpọ Ogiemwa. Wa dọkpọ Ogiemwa. Iji mi. Ọgbọba gbunu o. Ọgbọba gbunu o. Ọgbọba gbunu o. Iji mi. Iji. Iji. Osagiede. Osagiede ni wẹ a wu. Ẹre Osagiede ya wu. Ẹre Osagiede ya wu. Osagiede wu. Iji mi. Ẹghẹ ne a ma na bu ẹdẹ. Osagiede ma wu. Ọmọ ẹnu ghe izi. Ọmọ ẹnu ghe izi. Ọmọ ẹnu ghe izi. Ogiemwa tọ kpe. Osagiede wu. Osagiede wu. Osagiede wu. Guma ọnii sẹ. Oh! Guma ọnii sẹ. Oh! Okpia u khin Guma. Oh! Okpia u khin Guma, okpia viẹ. Iye. Gbogbo toto. Iye. Gbogbo toto. Iye. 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 Okpia u khin. Ọma. Wẹ so vbenian. Wa wẹ ne uwu Osagiede gha ye. Ọma. Ọ ke ne ugu ọvbokhan vbe ivbi ẹre gha rrọọ, ne u gha mu iran oze. Ẹ i so. Wọn, ko yọ, gbogbo toto. Iye. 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 I wẹ ne u wẹ nian wẹ, ke uwa ke odẹ Osagiede khin. Igu. Okpia u khin Guma. Guma, okpia u khin. Okpia khin. Okpia viẹ. Ọmọ ebu ẹdẹ. Okpia viẹ Guma. Ọmọ ebu ẹdẹ. Mu egbe toto Guma. Ọmọ ebu ẹdẹ. Osagiede ma wu. Ogiemwa. Yo. Iwẹ ne I ya wẹ ọ. Iwẹ ne I ya wẹ, ya sẹ kene dia. Ẹ o! Ẹ o! Ẹ o! Ẹ o! Osagiede wu. Osagiede. Enikaro. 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 Okpẹran wẹ. Osagiede rrie owa. Ogbẹ. Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Ya do ladian. Then you get the sign. Sasu rre owa na. Sasu. Ehe. Sasu. Sasu wẹ rre owa na la. Ọna si vbe rrie na. Ọ si vbe bu ohian tama wẹ. Wẹ mẹ emwi ne ọ sunu ẹvbo na? Wọ sunu yi. Wẹ rre ẹvbo na? I te rrọọ. Wẹ mẹ ghe epa Osagiede wu. Ishi. Ọna ọni. Ọna ọni. Uwẹ hẹn mwẹ hin wo ya. Ẹyẹn wu to ghe khere khere. I to ghe ọ wu. Ishi. Ovbi ghe khere ọ i te wa ke. Ne ọ khian wa la egie ni. Ọ na wa wu. Egbe wọ mwẹ, iran wa sobọ lu avbe, egbe wa wu. A i tuọ ne ọmwa na. Egbe wọ mwẹ. Ya kpo. Lare ne u gie a tuẹn iran. Lare ne u gie a tuẹn iran. Wẹ ẹvbo na, vbene ọ ye, lare. Ọdiọn. Emwi ne ọ gbe baba ma sẹ ne ọ miẹn okpo ne ọ kẹke ruẹ. Wẹ judge ghe vbene baba vbe rre agbọn na, vbe iran ye mu ohẹn nọ mẹ. Wẹ i zẹ. Emwi ne ọ kẹke ruẹ nọ, iran mu nọ. Wẹ judge. I judge ne ọkpa vbe ogie a rrie evba. Vbe na khin na? Obọdia, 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 Ọsẹ. Ah, ma ẹ. Ovbi erha kpa ni mwẹ. Ọ ma vbe ka ya nọ, ọ ma vbe wọ ghi ẹsẹ gbe. Uwu wa miẹn wẹ miẹn mwẹ. La Ọsẹ. Iji. Ife evbare vbe a do a rri evbare. Evbare. Eni mẹ ye rre evbare. Ọnii a lọghọ. Ọ vbe gbe mi. Osagẹdẹ ghi wu, ọ wẹ ne uwẹ vbe rri evbare a? Vbene a guan na nian, ohan ma ye ba egbe ra sian ọse. Ohan, ọ gha vbe ohan ni, ọ gha vbe ohan ni ghi ẹdọ ya kpita wẹ uko a i wa mẹ lẹ kua. Vbe ọ sẹ ne na ta na, ohan gha miẹn ukpia vbe evba wẹ, ẹ ọmwẹ, ọ gha ọmwẹ. Ọ vbe rrọọ vbe te do wẹ, na ọ wa wu, ọ rri evbare te I lala uwọnmwẹ. Uwan. Ọ vbe kpe vbe. Ẹgẹ ko a tukuba. Ẹgẹ ibe ọre a gbalọ. Ọ vbe kpe vbe. Kan ne faro fẹ. Ọ vbe kpe vbe ye. Wo be mwẹ ne ọ sẹ. Ẹdẹ ya kpita wẹ, ogie ọba ye ẹvbo na, ẹ i mẹ ne ọ ma mwẹ. Ẹvbo mwẹ ẹre na, ẹmwẹ emwi eso ne ọ wa gha mwẹ orhiọn ne ọ mu ru, sokpan vbe fianfian, emwi ya fẹ gha dọmọ. Uwẹ ni ghẹ fẹfẹ. Mẹ vbe rhie otọ ne ovbi a de si uma, uma rrie evbare, eh? Emwi ya dun, emwi ya dun, deghẹ nene emwi hia ya dun na na. I gha rrie evbare, I gha rrie evbare, I gha rrie dọvbaro. Kọ, iye uwa vbo? Ne ọ kua vbiẹ. Egbe wo vbiẹ nọ so, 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 so. Tama ẹdẹ na wẹ ne eso. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, a gu mu agbọn rrie. Emwi a sunu egbe, evba egbe a zin. I tama nẹ, ọ na kua rrie last nẹ, Ọdọ mwẹ. Kọ. U mu evbare gie ima. U mu evbare gie ima. Wẹ sẹ. Bye. Kọ ọdọ mwẹ. Kọ ọdọ mwẹ. Bye. Wa kọ. Iru a hiọ rre. Tama ghi ro, ẹwẹn o. Okay. Kọ, kọ, kọ. Kọ ọdọ mwẹ. Kọ. Ọmọ, vbọ ru, vbọ sunu? Vbọ sunu, gu mwẹ guan. Iye, emwi eso keghi bẹghe ọmwa ru, odunmwu ma vẹ mẹ. Vbọ nian khin ne ọ bẹghe ye ua ru? Iye, ẹmwẹ Osagiẹdẹ ọna ye. Osagiẹdẹ fu ọmwa ẹtọlọ ọmwa. A ma fi awa mẹ, ọ ma khuọnmwi emwi rhọkpa ma wa, wa rẹn wẹẹ Osagiẹdẹ rrie owa. Ovbi mwẹ, ke udu rre, mu egbe toto, rhunmwuda wẹẹ emwi ọkpa i rrọọ ne Osa i sẹtin ru. Osanobua ọkpa ghi rẹn emwi ne ọ khian i ze ye okhuo. Osanobua ọkpa rẹn ọ khian vbe do khaekhae ye emwi ne ọ sunu vbe otọ ẹvbo na, kẹkẹ vbe enikaro. Ọ ma wẹ ne u la owa vbe mwẹ. Iran nọ ye. Iguma. Ma gie na tie wẹ. Na wẹ u rhie ovbi ọtuẹn lele egbe gha dee. Ọdiọn. Iyo ni rẹn, vbene uwa i khian vbe ekpa nọ kan, ukpẹko ọghe igiọnrẹn ọghe ẹvbo na, ne ọ rre ẹgbẹ ruẹ. Rhunmwuda wẹ emwi eso do gha sunu vbe ẹvbo na, ne ọ susu ye ọmwa, ọdunmwẹ ma vẹ mẹ, levba sẹ evba vbe ye ohan ye mu mwẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, rhunmwuda ọgua ni na ma he khu ọmwa yi, ighẹ ẹre nọ. Ẹre na wẹ na gie na tie ruẹ, ne u mẹ na gu mwẹ guan, vbene uwa i khian ekiẹn emwi ne I gha ru. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Ọ wẹ ne ọkọn ne ọ giọgiọ, ọrẹn ghi ye ka mu eguiye. Ẹmwata nii. Levba vbe sẹ evba, ọ zuọ ne evba kọyọ kpun odẹ, vbene ọ na ya ghe emwi ni gha zọ nẹ, ọ gha bẹghe emwi na kọyọ kpun odẹ. Vbene imẹ ye na nian, mẹ ọ ghi vbe ọtiẹn erha ọdiọn ne kherhe. Vbene ukpẹko ni ye, mẹ ọ ghi sẹ ọre egbe. Zẹvbe ọtiẹn erha ọdiọn ne kherhe. De vbene ọ ta na wẹ ọ ke erha ọdiọn ya khuẹ ye ọgua nẹ, ovbi ẹre ghẹ te erriọ ẹe. Mọsẹ vbene a ghi miẹn na nian wẹ ọ ma he kẹrẹ ya ikhuẹ ye ọgua ke ye egbe yi. Ogie mwa, a vbe ye tọ nia, mẹ ọ ghi sẹ ọre egbe, mẹ ọ ghi ovbi erha ọdiọn ne kherhe. Mẹ ọ ghi sẹ ọre egbe, ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ogie mwa, wa tọ kpẹre, epa, a wa wa, ukpẹko ni sẹtin sẹ wẹ egbe rhunmwuda emwi ne ọ khẹke erha mwẹ, ọghe mwẹ ghi nọ rhunmwuda mẹ, ọ rẹn erha mwẹ ne ọdiọn, epa, ukpẹko ni ọ wẹ, ogie mwa, wa tọ kpẹre, ukpẹko ni sẹtin sẹ wẹ egbe, epa. Ọdiọn! Ọdiọn! Ukpẹko ni mẹ ti sẹ mẹ egbe, ọdiọn. Epa, ẹ sẹtin sẹ wẹ egbe. Ọdiọn, mẹ kpọnmwẹ nian. Ya suẹ. Asẹ ne iran ya ru, I ye tulẹ. Wẹ, ọdiọn, ẹnu ọfian na, wa mẹ ti miẹn. Epa, ukpẹko ni ẹdẹ ọghe. Ẹru wẹ, a ma ka ro eju ukpo ni, ọ ke wu. De ta ka ro eju ukpo ni nẹ, ọmọ, ya rhie ẹghẹ ne ogie mwa, ne ogie mwa tẹ. Ẹ yan gbe, yan ghe egbe. Wẹ ọ tọ kpẹ ogie mwa. Ẹ yan ghe egbe egbe. Ọdiọn. Ẹdo wẹẹ, emwi ne ọ rre ọmwa ẹre vbe ukhu, ẹre ọ ghọmwa. A gha rre emwi ne erha mwẹ vbe ukhu na khin kevbe emwi ne erha mwẹ khian te vbe ukhu. Iguma. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Vbene ọ ye na, u ghi ya mu egbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa mu egbe nẹ, u ghi ku nẹ. Wa tọ kpẹre. Ọ fo egbe. Ọ fo egbe ogie mwa. Mẹ vbe khọ wẹ, ne I si gha kẹ vbe ẹgbo, ọ vbe ne ọ khian vbe agbọn ẹre, wa tọ kpọ gie mwa, wa tọ vbe gie na tua kpẹ vbọ, ọ tie ovbi ọmwa kherhe nodẹ. Ai! Vbe ọ sunu na vbe ọ kpolo mwẹ rrie? Ẹsẹ wẹ. Ọna, ọghẹdẹ mẹ wẹ wegbe gbọ. Okay. Nẹ ọ mu nọkhua na. Ere evba. Ẹsẹ wẹ. Abọ wẹ na khin. Ya wẹ, ya wẹ. Wa wẹ. Te wẹ ya wẹ. Orhiọn ka bọ egbe mwẹ sẹ, ya wẹ na ya. Ọ rhie orhiọn. Ka rhie ẹba nẹ ban wẹ wọn. Sẹ wẹ. Wa vbe yọ wa wẹ. Ọ ba. Yo. Na mẹ bọ khian. Sa. Wa vbe yọ wa o. Kọ ba. Ye. Ma discuss. Ọghẹdẹ na. Sẹ wẹ. Ọghẹdẹ na de kẹdẹ ra de sẹ wẹ. U ma wẹ egbe tẹn mu. O, wẹ ya wẹ, orhiọn ka bọ. Tẹn ọ gha wẹ, ọghẹdẹ na nọ de kẹdẹ ra de tẹn mu, u wa wẹ, wa wẹ. Sẹ wẹ, vbene ugbogba na tẹn ba ye odọ. Evba ẹ na ẹ. Italẹ mwẹ rrọọ, nọ ni Ẹdo imiẹn vbe ẹdẹ. Ọghe ogie mwẹ kede na ghẹ guẹ. Ẹguẹ wa kede na. Ọ bọ khian nẹ. Baba, wẹ khian ẹ? Ma sẹ evba. Ẹ ma na mudia ogie mwẹ, ye ne ima gu urre o. Ogie mwẹ na wu ma bọ khian. A ma de sun ukpẹ ni, ovbi ọtẹn mwẹ wa ni bọrọ diọn. Ogie mwẹ tọ kpẹre. Irẹn wẹ ne irẹn khama ima. Vbene erha irẹn ye egbe yi na nian, ukpẹko ni, irẹn ọ ghi sẹ egbe. Iyo. Ighẹ. Ọdiọn. Emwi ni na ye na sua so yọ mwẹ fẹn. I na ya ghe ọdiọn. Ovbi a mimi nọ. Ọdiọn wẹ ukpẹko na sẹ egbe wẹ rẹn. Ighẹ ya te khama ẹre o, wẹ vbene ọ ma ma na ye egbe sẹ, ọ na gualọ otọ emwi ne ọ gberra egbe, emwi ne ọ gberra egbe. Ẹ na gbe ibiẹrriẹ, ẹ na gbe ibiẹrriẹ, ẹ na ghe ẹre. Ẹ na gha mu ogie mwẹ na, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Ẹ na wẹ ne ọ ya wẹ ne ọ wan ẹghẹ mwẹ na. Ogie mwẹ na ghe ọdiọn, ọ na gha mu ọdiọn wẹ, vbene ọ ye na. Erha ma kọ ya hin ukpẹko ni, a ma wẹ ọ gha sue egbe. Deghẹ te ọ hin ukpẹko ni nẹ, ọ na sue egbe. Sokpan vbene ọ ye na, erha mwẹ ovbi erha ne ọ rre ototọ erha, ne ọ ghi kẹkẹ nọ isọ egbe. Ẹi na i mu mu giẹ kua. Wa gbe ofeto sẹ, kẹ ta mu mu giẹ. Ọ tọ kpẹre o. Na ya ka na. Wa ghe ọdiọn. Ọdiọn wẹ sẹ ọkpoto. Ma họn nian. Dọdiọn na ha na ẹ. Ẹ, ọdiọn na sagẹdẹ. Ọ sagẹdẹ. Hi? Wa ghe ọdiọn o. Ọdiọn ni mẹ gha rre izọmọ ghẹ. Ọ ye tuẹn vbe ẹdẹrriọ. Abi yọ sabọ. I gha rre evba nian. Baba, Emeri da kẹkan epẹsi, ọ sẹ obọ izọmọ ovbi ọhan ni. Vbene ye guan na, imẹ ye mu ovbi ọhan ni. Yo agrikpa mẹ je gha rre izọmọ ovbi ọhan ni, a rhie epẹsi mẹ. I, ni ọ guan na, ọdiọn nọ ye vbe ọfiotọ na biẹ vbe premature. Gia ka sọ ni ya ni. Ẹ, ogie mwẹ na ta nẹ, wẹ mọ sẹ egbe. Ọdiọn, wẹ ghe ọdiọn, erha ma gie sa. Eye. Ọ na wẹ, ọ wẹ, ighẹ, ighẹ, ighẹ. I na wẹ, gua gie mwẹ ye na, I na wẹ ọkhọkhọ, sokpan I bẹghe ọvbokhan ni nẹ, ọ gha tẹn egbe mu sẹ ni. Wa tọ baba, egbe vbe si kpakpa do vbe si yan. Ẹ wo je, ugbẹn sẹ wẹ ne I te je ban ugbẹn sẹ wẹ, rriọ inọ, vbene erha kpa ye odẹ rre na, ọdiọn la nian. Mẹ te wa bu aro ghe ọdiọn. Ẹsunu. Ugbẹn sẹ erha mwẹ ma te sẹtin, mẹ wa ghe ọdiọn. Ẹsunu. Ẹsunu. Ọdiọn la ye odẹ rre, okpoge ba. Ivẹ o, je ofu wa mẹ na. Ọdiọn, ọdiọn, efiotọ na, na biẹ. Ọmwa da ima na khin. Okpia ne rere gba na, after zọmọ ẹsẹ ne ọ ya die owa. Old men ni, ẹ a kikọ ye, old men wa gbe yo, a miẹn wẹ tua. You will come back. Ọ wẹ ne egbe rre rhunmwuda isu ẹsẹtọ.